memasheze ohlaka uthwaka iwatswantenge. 1988 ngidayile ebusuku ngabona umkhulu uzala umama wathi dala umntanami ngethamanzi sonile uma wakho ukhanyisile kwaphasheni. Tato bola ka selemo sa 1988 a robetse bosiwa bona ntate moholo wa hae ya tswalang mme a ka ntate ngwanaka re fe metsi mmagao o la re tima metsi. Nkabe mo 1988 le tse di bona. Tato ntwene le bonang le la ka selemo sa 1988 ntwene le bonang. Enesipayenseng omkhulu uzala umama lapha. Tato ka yemele sakeng la dikgomo ntate moholo ya tswalang mmemang ha qaba. Bangibiza ngakukabuye wathi umntanami somile kwababa awekho amanzi uma wakho kwahlezi. Tate moholo wa hae a re ntate re omme ha qaba awayo metsi mmagao re timme awayo metsi re tlo kuwe. Ethela amanzi. A re tisetse metsi. Ahamba ngaya kwaShezi embali besaphila ubabami ngo-1988 bephila ngo-1990. Tate wa tsamaya ho ntate wa hae ka selemo sa 1988 o na sa phela ntate moholo ntate Sheze o la tsamaya yena ka selemo sa 1990. Athi baba ufika umkhulu uzala umama uthi amanzi ebhedini kumina. A re ntate o la fihla ntate moholo ya tswalang mme a re ke tise metsi pempile ba nyoruwe. Neza ukungiliswe ngalayithela isibani ngawubona nakusasa khona umuso lapha kathayela khona iflet ngalayithela isibani kunomuso wena 1988 ngifika Tate ka selemo sa 1988 o la kgantsha dikerese le tla o bona motho hauwe ka masenke mona go ntate o la kgantsha lebane mona qala mona. ngibona lo musi lona bamukela amakhandlela mangizocela ukhandela. Tate ke hona lapeng mona ba la amohela dikerese ntate ha a kopa ho kgantsha. Kungekho lutho kubaba nabo. Tate ho le siko lutho bo ntate le bo mme. Impilo abantwana babaprofita nempilo bamasango lethu lenhlalo. Tate o le bophelo bana ba ba profita le bophelo ntate masango disitse lehodimo lefatsheng. Insisi engahlali ngalethe abaprofita ngikhulela kuyona kubaba nabo mama suka kude kakhulu nabantu. Tate o le motho se le se la papalla ka nthwena o ntate le bo mme o tloa hole ntate o tloa hole ka diphala. Kunabantu abanyango balambile abanye abanamukha banalutho. Tate ho na le batho ka ntle ka mona ba bang ba lapile ba bang ha bana dijo ha bana letho. Balethele ukudla balethele izambatho balethele Tate o le batliseditse dijo le batliseditse diaparo le batliseditse le mosebetsi. ingoma lelihlabelelayo yahlatshelela umprofiti baleka u-Eliya. Tate o se phela sena le se benang se la dunwa ke moprofita Elia a baleya. Abelo